tulemast saatesse Me õpime eesti keelt. Nii, täna meie saate tegelane, uus õpilane on Helen Haaksalu. Tere, Helen! Tere! Võtame sõna mõlema. Nii, üks, kaks, kolm, ja mina kui ütlen, sina kordad. Mõ! Mõ! Le! Le! Maad! Maad! Mõlemad! Mõlemad! Oota, mõ! Oota! Mõ! Mõ! Ei ole! On küll! Mõ! Mõ! Mõ, ja! Mõ! Le! Maad! Mõ! Le! Maad! Kui ma hakkan seda võtma, seda täis sõna, siis ma läheb sassi. Läheb sassi! Oota! Mõlemad! Ütle niimoodi aegaselt! Mõlemad! Te niimoodi vaata! Mõlemad! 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 Nii tore! Terve tee! Mõlemad! Tuli või? Kuidas sa muidu ütled sõna? Sõna või? Nii laha, tegelikult mulle meeldib söö. Ma hakkan vist ütlema sõna. Söörikud. Mängel. Täna õhtul sööme söörikud. Okei, kõik vist. Pange tšutsufrei ka. Mõlemad!